Irane zasé, ammóttu zasé misail hámela goijjé, Kuwaitot maredde, Bahrainot mare. Aijja tarík óilde 7 tarík Jun 2026, din óilde roibar. Añár torfóttu onorar hoda yián aró sá, aññí yián mare screenshot diyé de, ibá óilde añár notún Facebook page, ibáre onora hámaka hámaka follow gorí rakíba. Irane zasé aijja binná abar Kuwaitot maredde, Bahrainot mare notún báfe hámela gorí di. Kuwaitot maredde, Bahrainot mare maranor fore Iranor drone hodún zasé Strait of Hormuzor híkka giyé buli hoiyé. Arekkán hottú zaiyóre Iranor zibá foreign minister asé, ibá ek hoda boyan niyalaiyé de hondilla buli hoilé, US zasé samnettú zaiyóre bicí mosibotot fori zaibogói, híte zasé honikóttu háibolla bát uddúa no faibó, héndilla halotot banai félaiyum buli hoiyóre Iranor foreign minister zasé nize baze boyan di. Arekkán hottú zaiyóre Israel ek hoda report niyalaiyé de hondilla buli hoilé, fúnile onoráttu dil uddúa háfibó. Israele hoódde ziyán Lebanon asé, Lebanon ennán zasé endilla banai félaiyé, añára endilla dóngco gorí félaiyé, Gazattún aró bicí mozam banai félaiyé, héen hoitó sadde Israele. Israele hoódde ziyán Lebanon asé, Lebanon yiánoré muúntu zaiyóre Gazaré añára ki banaiyum, samnettú zaiyóre añára Lebanonoré héttun aró bicí mosibotot mare félai diyum buli hoiyóre Israelor torfóttu hoiyé ennán. Dua goríba Lebananolla buli. Arekkán hottú zaiyóre Lebananottú hoda report niyalaiyé de, Lebanone hondilla report niyalaiyé buli hoilé Lebanonor ziín army officer ókkol asé, armyr officeror torfóttu hoda report niyalaiyé de, Israele zasé air strike goijjé de héçe aijja 12 zon fonjotti fonjotti manúic mori giyé buli hoódde. Héçe armyr officer uggúa ódode mora háiye buli hoiyóre Lebanonor torfóttu report ennán di. Israele zasé ceasefire goríyum buli hoiyóre, ceasefire óiye buli hoiyóre bar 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 Lebanonor uore hámela ókkol gorédde ennán zasé Lebanonor zibá armyr chief officer asé ibáye zasé report zanaiyé. Uggúa Iranor baiththá mikká hóbor loi onorár muúntu aiccóm. E hóbor gán asé beggúnottú fúnile kúci laibó. Kiyólla hoilé Iranoré dase World Cup, World Cup or mazé dase Iran pawan goijjé, Iranoré bad dibálla Amerikaye bicí kucíc goijjíl. Yiánor gairot gorí dase aziya Iranor player ókkol fottí zon ek dhoilla ói zum finíyoré dase player or jersey no, uniform or dóil gorí héilla try goillé só pant ek dhoilla gorí finí. Ar dase neelibár agottú captain e Kuran Córif ore engori ottú dóri táikke beggúne cuma di, matát bazai cuma di. Héilla gorí dase nizor decóttu neelle ar dase ítara tinnán decóttu kélaibó, Mexico, Amerika, Canada tinnán decót foijjé, héçe dase Amerikar mazé hom mec foribó. Toi foila Amerikat táibar monca accíl, kiyólla Amerika dettóu nizor ducmon ói giyói, Mexicor mazé gañti goríbou tará ek kurar mazé, ar mazé security só. Toi inor babote onoráre hoiyúm, baiththá goríyoré onottú hámaka bála laibó buli acá gorí ainnóm, onottú bála laile ekki murubbi ókkole sai farban share gorí diba. Toi aziya 7 tarík 6 mac 2026. Tobe onorá céc forzonto sáte táko. Tobe onorá tó zano Irani koum hoóde hín dase hoóilla imandar, ar dase hítarar iman loi oinno maincór iman loiyóre bec kom. Kiyólla ítara dase ducmonoré ekdom no dhora. Ar dase ítarattú ekkán bagór sifot asé dé, fissá firi no sa, muú mikká zaibou dé, morileyó, cóhid óileyó, fissá firi diya nái. Toi World Cup ibár mazé dase gelde, tarúmor mazé zibá World Cup kélail, híyaye dase Iran uttíl. Toi yá hono héddur giya gorí no kéla, ebar mazé bicí gairot gorí kélaibou buli hoi, tará niyot gorí éilla neille buli hoór, éilla hóborottú fai giyé. Toi dase kiyólla hoilé Amerikaye dase zibá February 28 taríkor lóti larái cúru óiye, ibár mazé dase Amerikaye Iranoré World Cup ottú bad dibálla, World Cup or president loi dó hotá hoiyé. Bad diyoré haré dibálla sail hoilé Italy, Europe or Italy re golai dibálla. Toi Irane foila larái cómor mazé héddur zobordosti gorí hotá no hoó, Iranor torfóttu hoóilde ki, ói añára World Cup kélaiyum, kintu añár ziín dase player ókkol asé, iínor nirafotta táa foribó. Kiyólla Amerikar zonogone fóthor gorí zodi hámela gorit fare, éilla honó cómoccá gorit fare. Toi ítara dase security yián sai. Kintu larái céc óite óite Amerikaye táiye dé ki Irane no kélaibó. Toi Irane elan gorí de félaiye dé hoóilla, añára World Cup kélaiyum. Añára éilla kélaiyum, dase zeén larái goijjí, éilla gorí kélaiyum. Ar dase neille dé híin dua duniyaiye sai táikke dé, ítarar toiyari dua lok. Aró dase Iranor torfóttu hoiyé dé, añára dase Amerikar mazé tin mec ne só mec foribó óiye. Te eçé bútore héçe kélaibó, kintu security Amerikattú diya foribó, baade de asé Iranottú special bábe security zaibó ítara. Ar de asé ítara gáñthi hoçé goijjé Mexicot. Direct gáñthi goijjé de player olla. Special bábe yián alok gáñthi, gáñthir héçe táibo Mexicor mazé security diyóre zedún nirafotta diya fore héinla gorí. Toi intu zai zaiyóre de asé zeçé kéla fore, Canada kéla forok, Mexico kéla forok, ar de asé America kéla forok, héçe zaiyóre kélaibo. Toi hín ekkán boóñr kéla háram óileyó de asé duniyait fosón goré, añárar musolman ókkole háram diri. Toi kintu hín ekkán gairot gorí kéla de, itará honó aijja kap loibálla aijja de asé, naing óibálla híyanolla no, Amerikare ziti bazaiyóre de asé, kéla dua tará héinla special bábe loi ar de asé Iranor player gún de asé, honó oinno player loi giya dóno héinla cúndor cúndor player ítara. Te dua gorí. Hóbor hoiyum hoiyé de, añárar murubbi ókkole hoó de no fúnone, zala buli dar bailam, dar siri suar háilam. Yián de asé sóiyi hotá hoó de. Irane de asé Lebananolla buli edún hoctho gorí, edún bazi gorí, hotá híyan óilla aiccé onora fúno. Toi Irane saitó buli Amerika loi ceasefire deal or mazé, negotiation or mazé, yar ek mac age gorí félai faitto. Tará no okká goré, sirif Lebananor zonogonolla buli, Lebananolla buli, ei Irane corto híyan bazaiyóre larar deal yián de asé fura no goré de. Toi Israele de asé Lebananot hámela gorí gorí am manúic ókkol mari féler, ar de asé kuthá hedi báñgi féler, zaga ókkol dohól gorí féler. Toi Irane hoó de yián zetokkal hámela bon no goros, ar de asé Hindu fous neli no zogói, añí de asé honó deal or mazé no zai. Te héen gorí yiánolla buli ítara de asé deal no goré de, Iranor zonogonore muckilot félai baade yó de asé Lebananore ki goré de, basaibálla kucíc goré de. Toi ei hé, edún hoctho gorí baade yó Lebananor president ziba Mama Thakur asé, matá eraiya itar hotá gán hoilla hédara son onora. Ite de asé Amerikar de Israelor side loiyóre de asé aziya midiyar muúntu hoó de ki, añárar decór mazé larái solok, Israele marok, Iranor honó ki nai, odikar nai, honó right nai Iranor. Iran de asé añárar decór mazé nak golai di, Irane de asé añárar decór mazé interfere gorónor honó ki nai, tarár hók nai. Yián de asé Iran no, yián Lebanon. Yián añárar dec, íte hoó de. Ítarattú gola añárar decót nak golai diya forer. Tará de asé ceasefire deal or nam dóri de asé, añárar decore estemal gorí, dor gocágoci di, dor gocágoci mane ki? Ezzone ezzone ekká mal kinile, yián edún di loiyum de, uite hoó de edún di óile diyum de. Héinla hotá nai. Amerikaye de asé, añára corto edún loi manile goríyum de. Irane hoó de añí edún di, iín loi, iín manile añára goríyum de. Héinla uggúa tará deal or mazé théla thili nai ne. Toi Lebananor ite hoó de, yián de asé añáráre estemal gorí hoó de Lebananore mazottú diyóre de asé dor gocágoci di, hoó de tará hoó de larái bon no goré de. Toi yar agottú Irane hoiyé de na tuli, tuli de asé, Israelor hín loi Amerikar de ceasefire deal or hotábattára nal gorí aiccé de, Israele hoó de ratiya dósai hámela goijjé de. Toi híya háre hoiyós? Hé, Israele gelde haliya cúkkurbar yó enguri hámela goijjé de, edún maa boinan mari félaiye de. Honódin de torfó óse uggúa acár gular bonduk uddúa Israelor uzu no fuçós. Lebanonor fous ín hoilla hoór né? Uggúa de asé, acár gular bonduk uddúa no mare de, edún átiyar tákiyóre Israelor birudde. Israele aiyóre, tarár góror bútore aiyóre, tarár maa boinan ókkol bom dhali dhali mari féle de, honódin Lebanonor zonogone ehór ulda hotá uddúa no hoó de, afsús uddúa no hoó de. Íte aijja aiyóre Israel ar de Amerikar fokke loi Iranore ki hotá hoó cúru goijjé son. Hoó de Iranor honó odikar nai añárar decór mazé nak golai dibar. Tarálla buli añárar decór larái soler de hoó de. Toi óde óde tará zonogonoré basaibálla kucíc hone gorédde? Hezbullah ziín Irane modot diyóre toiyar goijjé, iíne de asé basaibálla kucíc gorédde óde hámela gorí. Israelor mazé aziya 24 bar hámela goijjé hoódde Israelor gañthi sai saiyóre. Te Israele de hók hotá no hoó, odú moijjé de, Lebanonor Hezbullah óite bout zon mori giyói. Te Israele yó hámela gorí de asé Lebanonor mazé, beci manúic ókkol mori giyói. Aziya de asé Iranor Abbas Arakchi sábe hotá yián fúniyóre ki hoiyé fúno? Abbas Arakchi sábe hoódde ki, añára de asé ceasefire deal ot zaitam buli yar ek mac age zagi faitam. Añára de asé ziín añárar decór mazé pabondi lagaiyé Iurope, Amerikaye, iín de asé sáf gorí lefélaibo hoiyé. Te iín ete dine loi félaito, añárar decór zonogon códori gorí, ar dase añárar dec guñça firi ói zaitoi, añára dase cánti, añárar zonogon loi cánti ói zaitoi, zaitam boi. Sirif no ónor wajá ki Lebanonor mazé Israel zaleme hámla gorédde yíanolla, ar dase ceasefire deal no zaidde. Toi, tui aijja hotá ki hoilí? Toi kintu añára híyanor mazé tor giya mazé han no di. Tui dase héttor manúic no, tui dase Israel ar de Amerikar falot kuñr. Tui héttor manúic no, kintu añára Lebanonor zonogonoré basaibálla zeddúr gorá foré eddúr añára gorí zaiyum. Tui basai farodde hé manúic no. Te héen koi hoi diye, ar dase Amerika Israeloré boki diye de óinla óile, tui zodi éilla tekka tekka Lebanonor hámla bonno gorós, ar dase Iranor mazé sur gorí sur gorí adikka adikka hámla goródde iín zari rakós, aññí hámla muntu beci zobordos gorá cúru gorí félaiyum, continue mara cúru gorí félaiyum. Ar dase hoiyé de ki, yáto Strait of Hormuz ottu tura mura telor jáhaz nebi ókkol baári farer, muntu dase híyano bon gorí de félaiyum, ebbe bon gorí de félaiyum, duniyar telor bazar uçí zailé zoggói, ar dase Red Sea ziyán Lal Sagor asé, yíano bon gorí diyum aññí. Baade Oman uposágorot to Irane hámla goijjé Amerikar nebir mazé. Toi hoiyé de ki saf gorí bon gorí de félaiyum Arob Sagorot do. Huciyar ói zogói, kintu bon goríle gor, noóile óttora óibo. Toi Donald Trump e intu tar fóuse hámla goré, untu dase ei ekkán hoó. Itar hotá de fóuse no fúner ehón, itara no maner híte fola de óttoye, tar decór zonogonor do. Te hóbor goi eddúr báiyain, onorálla buli ainnom, onoráttu bála laibo buli, onoráttu bála laile hámaká murubbi ókkole sai fariba niki share gorí diba, ar dase onoráttu follow no goille follow gorí rakíba, onora zodi YouTube ot sóo tákile subscribe no goille subscribe gorí rakíba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.